salsa saimaya. Ko omo hwnkhe tini ama muya naitwi himini tabuk teisa kolwi tongo ta. Hello guys, lamsok pini rok jotoni teisa ani kwtal video o. Tabuk hwnkhe ani bwsai eko bazar thangwi phai ta, Bisramganj o thangmani se bo, hwnkhe Bisramganj o bini bike swnamna thangmani, swnamwi maliya pho rang kwrwi wngwi ta, rang mani bo tini rubber sheet phaljak, rang kaliya hinwi swnamliya ta, rubber sheet bo pura telang paijakya hinkhe, hinkhe bo Bishalgarh tikhe phaikha, hinkhe Bishalgarh o habwi bo V-Mart o habwi tam tam jani paitwi phaikha, tabuk norokno omono phunuknai, se nai tongdi. Mar khe kolom soka fan rwnajak. Eko. Nai Bishalgarh ni V-Mart. Mo hwnkhe chajaknai. O pha choli tongo ko hwnkhe kaisa na khe kwnwi mano na. Kaisa na khe kwnwi mano. O pha choli Price. Tongo. Price ni. Chajaknai ta. Price bwswk naiji? San papri. Price bwswk naiji? Tongo di price nai. Ta. 199. 199 diba? Kaisa 199 da. Hingke kwnwi mankha ta. Hingke tei hingke eko sen. Sen kotorma kotorma tei eko. O offer. Mar kheno kolomo pura se kolomani ani mwkhang rok fan rwnajak, khorang rok khwnana de tam jani wng saimaya, fan haino gong gong wng sini. Mo hwnkhe sen, sen hwnkhe eko 370, 370, hwnkhe kwnwi manta. Mo tam sadi. Chocolate. Current thangkha, tak tei se kolom nai. Mo hwnkhe chocolate, chocolate bwswk bo. 40 taka. Mo hwnkhe 40 taka. Chocolate. Amswkno. Mo hwnkhe bill. Bill tei khonwi bill se kolokma. Amswkno tei kwrwikha. Chagrano do khologwi nailagina. Ei moni sijidi. Birmano swkang di gidi. Chani gidi. Somobor kaisa. Ang se mo hai kaisa 5 taka rima chai tongo la. Kaisa na de. Kade. Eko. Ago chin para dukan rogo mo hai phal ke kaisa 5 taka khe phalo. Hingke ang chana muchung khe chao. Tini khe Nini se favorite. No sompabra se thokjak diba? Thokjago. Aba suti phe. Khub kagwi se tongkha pura. Kena kena. Pura norom. Ma chasinai. Kolomani sida. Koloma hwnkhe kolom hwnkhe ko son papri aswk chana muchungya, ko aswk kolom khe thanda rok se nwngna muchungo. Mo jephuru kolom ya, sari rok se chanai ang teibo. Ang koloma. Tini aswk khe kolomani pura tini hai kolomani kun din kolom ya aswk khe kolom tini. Eko seat bo lamwi rwmani kwchak kwchak wng paisokha. Bo tabuk seat rod bai twi tukunai ta bo diphini twi se twi tukujak kho. Diphini twi twi tukukha ba. O twi tukujak bo diphuru waisa twi tukujak. Oi ko bazar thangya khoni swkang twi tukujak ta. Tini mar khe kolom ang khe sari twi tukusinai. Tabuk hwnkhe twi tukupai akoi eko nokha asai tongjak mar khe kolom hinwi. Twi tukupai mase tei kolom hwnkhe eko nokha asai tongjak. Eko yang ama hwnkhe tok ada rwi tongo. Bo hwnkhe. Tok ada rwi tongo bo. Arta dari. Arta. Tabuk khe ko tok tei mosdeng tingna bagwi Eko yang ani chwla khe toktwi khugwi tongo, omo desi tok bwtwi se. Hinkhe mui tongo, mui awandro songjak. Eko omo hinkhe ama sari khe songmani ta, diphu jora o ya, diphu jora naitwi sari o songmani ta. Hinkhe ang bai ama simi se chadrop, ani chwla bo chaya kho, ba obo chaya kho. Hinkhe tei mungsa mosdeng dengnai hinwi eko toktwi khugwi tongo tabuk, tabuk. Tabuk khe eko toktwi rok khugwi paikha. Hinkhe eko bo tabuk dengwi tongo ta. Sabo sabo toktwi mosdeng cha kisa comment khe swi do. Ang bo toktwi mosdeng majiyano age rok ta eko ani chwla bai kaijagwi phaisi yang majago. Nogo waisa phano toktwi mosdeng chajiya ta age rok. Chakhwi rogo hinkhe swi chakha. Mo ani technique si, bui bo chaya no. Ta cha saimaya, mane ang just khaite rok chao ta, mane ang je chana muchung twi khlai chao ta. Bo je chana muchung twi khlai mani kho. Bui chari cha chaya saimaya ta. Mane wansugwi tongo, baksa kun toktwi rok mosdeng chao hai hinwi. Mosdeng rwi chakhe. Chanya ji bwswk thok. Thanchi rok bo ta. Bazar seri mosdeng rok thok thogo. Tini khe bazar seliya chwng khe just dogwi nakha ta. Boil. Just normally tao pejor ainai. Rwkhe. Final khlai sini. Paisini. Eko omo hinkhe tini ama muya naitwi himini diphuru ordek songkha ta awandro norokno phunukjagwi da awandro songjak hinwi. Omo hinkhe mikhum chok ang chana muchungo hinwi kholtwi himini. Omo hinkhe wamalok muya, omo hinkhe wathwi muya. Mono khe khwna rok chasinai ta. Tamo kolom kha hwnna si da twi tugui paijak si do, twi tugui pai si naidi mwkhang rok tamo wngwi tongkha, haino kwchwng kwchwng wngwi tongkha. Kolom tei chokha jaga ni hinwi to, mar khe kolom ani. Good morning guys, phung kaham norok jotono. Tabuk hinkhe phungni thwi bwchaya koi nokni kamrok bebak khai paikha, twi rok khuk paikha, tei nok rok bo phat paikha, hinkhe mai hinkhe ama songkha, hinkhe ama tei bo mui godok mui songwi tongo phataro. Tabuk hinkhe ang eko muya boksagwi rijak cooker o songnai hinwi, hinkhe yang hinkhe muikhum chok thok rwi songna bagwi eko swnamwi najak ta, hinkhe tabuk moso rok simi ready khainai ta ang, hinkhe muyani bondok bo moso ready khainai, hinkhe eko mikhum chokni bondok bo ready khainai ta, hinkhe so naitongdi. Tabuk khe eko mikhum chok khiklai rwmani kol jaya kho, hinkhe ba waisa se kolwi rwi kholobwi rw. Tabuk teisa kolwi tongo ta, hinkhe bwtwi rokno ran rwnai bwtwi okhlogo, hinkhe tabuk kolwi tongo ta. Ang mikhum chok hinkhe thokjago. Mabo majiya balok kha hinkhe ba. Hinkhe guys, tei bisi kok saliya, direct mui song paiya koi norok bai direct mai chaphuru malai sinai. Tabuk khe mai chana hinwi mai khurui twi phaijak, mamui song paiya koi. Eko omo hinkhe muya godok, ama godok mani, hinkhe omo hinkhe mikhum chok, omo hinkhe muya bwtwi. Tabuk mai chanai. Hinkhe tini ni video hinkhe ang o jaga no mwthak sinai, hinkhe norok bai teisa next vlog o malainai. Kwtal hinkhe subscribe, like, comment, share khaina ta pokdi. Tata.